Hambai chini media friends songno. Tini ani IMW ni kaisa chini oro Behelabari. Behelabari o kaisa chini IMW ni motor somi kaisa syndicate kwtal tini kaisa khulukjakha. Khulukmani sate sate tini obono chwng belai kopal kaham mano, chwng omo hai jaga rogo chwng tini syndicate khulugwi mankha. Hwnkhe ani je kormi rok motamuti kahamno support mankha oro. Ani borok rok oro je malkhung chaloknai rok pura full support mankha. Aboni bagwino kaham kwrwng khai chwng tini syndicate khulugwi mankha. Sate sate ani logi sokphaikha chini Youth IPFT ni AGS chini Pradip, ani Pradip bai. Yang sokphaikha Atisani Advisor Board ni Vice Chairman Amit Debbarma, yang phai sokphaikha chini ani IMW ni Vice President Probir Debbarma, tai ani Office Secretary Mukesh Debbarma, tai oroni ani tai kaisa Vice President chini Da Pholen, hwnkhe borokno manwi ani belai khaduk khaja wngkha, tai agami dino biyang biyang line rijaknai, obo tabuk committee khaya kho. Koyek din ni moidhe no chwng ayang kuchugo chaplaiwi borokno chwng line rinani bebosta khaio. Tripura amchaio IMW ni koita office tong, tei bwswk jora tei bo syndicate khajagwi tong ba khajana tongnai bisingo? Agi tabuk motamuti sara Tripura ni chini IMW syndicate tabuk sak motamuti tongo, jemon nini Kanchanpur, Anando Bazar, hwnkhe nini Dosda, nini tongo yang Dumasora, hwnkhe nini Khumulwng, Takajola, Gonta Twisa, hwnkhe nini chini yang Basaibari, Behelabari, Tulasikor, Amphura, Champawar, motamuti Komolpur, Durai. Tei motamuti kahamno choli tongo. Agami dino taibo je jaga o hai je syndicate khulukjakya, je kwtal khai busu jora twi khlai mano, obo ang chesta khai tongo.